بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Аллагьасул сифатал нилъеца баян гьарулаго, ал-афгӀал, ай афгӀалазде щун. وأنه, хӀалъунго ТӀадегӀанав Аллагьила, لا موجود سواه, ай жив гурев цоги батараб жо гьечӀо. وهو حادث بفعله, ай гьев Аллагь гурев цогидабщинаб жо, гьеб ккола жиб батараблъун Аллагьасул фигӀлуялдалъун, пишаялдалъун. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола нилъер фигӀлу батӀаяб букӀи, Аллагьасул фигӀлу батӀаяб букӀи, нилъер фигӀлу затияб гьечӀеблъи. Цинги Аллагьасул фигӀлу затияб бугеблъи, ай нилъер фигӀлу ккола батизабураб, гурищха, букӀичӀеб, батараб, ай жиндие год рождения бугебха. عادل في أقضيته, гьединго Аллагь гӀадилав вуго жиндир хӀукмуялъулъ. Цо-цояз абула, Аллагьас гьабизе бейиланищилан лъугьула цо-цоял, гьеб жагьиллъи буго. БичӀчӀулев гури. Цояс абун буго, Ясин цӀализе байбихьун букӀани жинца, ай дов жагьилчи гьекъа кванан вукӀулев, коммунистал заманаялъ досул Ясинги кинабха букӀине. Цинги жиндир мина бухӀанин, бухӀизе бейиланищин абунха. Гъоди-гъодина жал рукӀула цинги жагьилзабазул. Цинги عادل في أقضيته, жиндир хӀукмуялъулъ Аллагь гӀадилав вуго. Мисалалъе босани, цо чиясул хур бугунани, гъо бетӀеранавха, ва цо бахъула, цо чӀула, жиндие бокьухъе тасарруф гьабула гъуба, хӀалтӀи гьабула. Мадугьалас абунани, дуца гьаб щай гьабулебилан абун, гъос абула, дие бокьун гьабулин абунги абулари. Нилъеца нилъер хуриб гъодин абулеб ма, халкъ бижарав, Аллагьасги жиндие бокьараб гьабулеб гӀадат букӀула. أنت تريد, дуе бокьула, أنا أريد, дие бокьула, والله يفعل ما يريد. Гурищ гьав вугев, Аллагьас жиндие бокьарабги гьабула. لا يقاس عدله بعدل العباد. Аллагьасул гӀадлу лагъзадерил гӀадлуялда къиясги гьабуларо. Цинги лагъзадерил гӀадлуялда, فإن العبد يتصور منه الظلم, лагъасдасан зулму, ай сурат, ай зулмуялъул сурат лъугьине бегьула. بالتصرف في ملك غيره, цогидасул тасарруфалъулъ гъос, цогидасул мулкалъулъ гъос хӀалтӀи гьабиялдалъун, амма Аллагьас жиндие бокьараб пиша гьабураб махалъ, Аллагьас жиндир мулк гурелъулъ гьабун букӀулеб? БукӀуларо. Гьеб бу Аллагьас гьабулеб жо жиндир мулкалъулъ. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. لا يقاس عدله بعدل العباد، فإن العبد يتصور منه الظلم بالتصرف في ملك غيره، ولا يتصور الظلم من الله تعالى, Аллагьасдасан зулмуялъул сурат чӀоларо, فإنه لا يصادف لغيره ملكا, Аллагь гуресе мулк гьечӀо, حتى يكون بالتصرف فيه ظلما, яги ظالما, жинца гьелъулъ цинги тасарруф гьабиялдалъун жив зулмуявлъун вукӀине. Гьаниб нилъеда лъазе кколеб бу цо жо, гӀемерисеб нилъ гуккула асбабаз, асбабазха. Мисалалъе босани, 17-абилеб сонабаз большевиказдехунги меньшевиказдехунги балагьи букӀине бегьула кӀиго куцалъ. Цо мусаббибул асбаб Аллагьасде балагьун, жинца доб балагь тӀаде биччарав, цо сабабалде балагьун, гурищха, асбабазде балагьун, Аллагьас дуниял къануну сабабияталда гьабун букӀин халабун. Хадуб 51-абилеб соналъги гьединго балагьизе бегьула, гьанжеги гьединго балагьизе бегьула, батӀа-батӀиял сектазе гьединго балагьизе бегьула, нилъеда лъазе ккола Аллагьасул мулкалдасан щибго жо бахъуларевлъи, кинабго тасарруф Аллагьасул букӀи. Цинги гьелъ Аллагь рази гьави, гьеб букӀи лагъзадерие лъикӀаб, жододаса балагь борхизе бокьанани. Нецц щиб бицулеб? Мисалалъе босани, гӀараб улкабазда бихьизабула чанги Палестиналда, доба гьаниб. Цинги тӀаде рачӀунел балагьал руго, цинги саламатал балугъал ясал рихьизарула, цинги расги гьарщун, цинги къачӀа кӀатӀан, цинги хӀамасиял жал ахӀулел, хӀамасиял жалха, ай цо рагъде чи рачун жо ахӀулел. Рагъги рагътарабги сунца тӀаде бачӀун бугеб гӀисяналъ, гурищха? ГӀавратги цогидабги цебеги рехун, щибго гьелъул миллатги гьабичӀо, кагӀан дунги мунги дов цоявги ахӀданиги Аллагьасул балагь нахъ чӀвазе кӀолеби? КӀоларо. Гьеб буго жакъа бусурбабазе лъазе бокьичӀеб жо. Балагь биччарав Аллагь вуго жиндир мулкалда жаниб, балагь борхулевги Аллагь вуго, гъоб балагьалда цӀар бокьараблъе. Бокьани сектабилъе, бокьани гъола цинги мектабилъе, бокьани гъола цинги коммунисталлъе, бокьани гъола цоги цӀарлъе, батӀалъечӀ. فكل ما سواه من جن وإنس وشيطان وملك, кинаниги инсал, женал, щетӀаби, малаикзаби, وسماء وأرض وحيوان ونبات, хӀайван-набатал, وجوهر وعرض, нилъеца бицана жавгьар нужее щиб жуйин абун. Цинги церарал дарсазда жавгьар ккола, ай первоначальный жо, жиндалъун материя гӀуцӀула. يعني الجوهر هو ماهية منحصرة في خمسة أشياء. Гьеб щуго жоялда гӀуцӀараб жо ккола гьуюли абун, وصورة، وجسم, цинги ونفس، وعقل абун. Гьуюли абунги жиндасан ай материя лъугьулеб первоначальный жо вукӀине кколебги. ومدرك, нахъ гӀунтӀулев жо, ومحسوس, ай чувствительный жо, квер хъван лъалев, وحادث, тӀаде бачӀараб жо, اخترعه, кинабниги жо. Ай гьал рехсаралщинал жаласа мурад ккола махлукъ абулев жо, кинабниги Аллагь гурев цогидаб бижарабщинаб жо Аллагьас жиндир ватиялдалъун, بقدرته, Аллагьасул къудраталдалъун буго, بعد العدم, ай букӀунгутӀиялда хадуб, اختراعا, жинца гӀуцӀун. وأنشأه, Аллагьас гьебги бижизабураб ккола, بعد أن لم يكن شيئا, щибго жо гьечӀеб бакӀалдасан, كن فيكون абун. إذ كان في الأزل موجودا وحده, азалалда, ай Аллагь живго, Аллагьасул зат гурев жо гурони тӀокӀаб жо букӀичӀ. ولم يكن معه غيره, Аллагьасда цадахъ щибго жоги букӀичӀ. Щай нилъеца гьедин абулеб? Щайгурелъидал, цинги Аллагь цоги жоялде хӀажатавлъун жив вукӀаравани, гьев кколаан жиндилъ зугӀф, загӀифлъи вугев. ЗагӀифав чияс гьаб дуниял гьаб куцалъ гӀуцӀули, гӀуцӀуларо, гьабули, гьабуларо. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьаниса мурад ккола, ай Халикъ, БетӀергьан ккола, нилъее ругел сипатал жиндие гьечӀев, кинав абун нилъеда лъаларев, кинав абун суал кьезеги рекъоларев, амма жив вугев, вукӀи кин лъалеб абунани, гъуд-гӀучӀ батуларо, санигӀ гьечӀого, гӀалам батун лъала дида дир Халикъ, БетӀергьан, дида дир Аллагь. Гурищха? Гъуд-гӀучӀ батуларо, санигӀ гьечӀого, гӀалам батун лъала дида дир Аллагь. فأحدث الخلق إظهارا لقدرته. Аллагьас халкъ бижана жиндир къудрат загьир гьабун. ХӀакъикъаталда нужеца хал гьабе, нужеда цебе кӀкӀаравула буржанхъила, гьаб кӀкӀараялда цинги матур лъезе букӀара, нилъеца щибха цинги кӀвезе букӀани, букӀичӀо. Цинги тӀутӀула, гьав тӀутӀалъул жанив вугищинаб жоялъул хвалай, гьаб нилъго гӀадинас гӀалам буго, гьав тӀутӀалдасаги гьитӀинаб чанги нужеца хал гьабе, гъо жоялъе бералги, цинги ракӀги, хӀатӀалги, кинащинабго гьабизе кканани, нилъ щив вукӀулев? Нилъ рукӀула цинги цо квер гьечӀев чиясе роботазул квер лъунани кӀодо хӀудуго бихьун дабги рукӀула рекламаби гьарулел, цӀияб робот ургъун агӀули Япониялъ мех-мехалъ программа мекъса кканани абду бакьамун, догъу бакьамун къиямасеб къоги чӀезабулеб гъолъ. وتحقيقا لما سبق, цебехун араб жо хӀакъ гьабунги, من إرادته, Аллагьасул ирадаталдасан. Ай Аллагьасул ирадат букӀана, доб ирадатги Аллагьасе букӀи, нилъеда лъала ирада сифат жиб букӀи Аллагьасе къадимияб, авал гьечӀеб, Аллагьасе букӀана, амма букӀана Аллагьасе батизе фуланаб заманиялъ щиб абулеб? Батизабуна. Мисалха, махлукъаталъул мисал, махлукъаталъул мисал, Аллагьасе рекъечӀеб жиб бугониги, нилъер зигьнуялда бичӀчӀулеб куцалъ. Цо чиясе цо жо бокьун букӀула, амма дос доб хадуб цо кӀиго-лъабго къун ун хадуб букӀа, муцӀ ун хадуб букӀа, хадуб действиялде гьабула доб, гурищха? Цинги хадуб действиял гьабула. Инсанасул гъоб букӀула гӀажизлъиялдалъун, я гӀарац щвечӀого, я пуланаб къуват гьечӀого, я гьаб гьечӀо, доб гьечӀо, гурищха? Аллагьасул гъодин гьечӀеблъидал, Аллагьасе бокьана азалалдаго гӀалам батизе, ирадат бокьана. Амма цинги къудрат хурхана пуланаб заманаялъ. Аллагьасе бокьана фуланав ГӀали ватизе, я ГӀумар ватизе фуланаб векалъ, ирадат цебегуси къадимияб, гурищха? Цинги къудрат хурхана Аллагьасул дов ватизави фуланаб заманаялъ. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо: وتحقيقا لما سبق من إرادته ولما حق في الأزل, азалалъулъ бугеб жо хӀакъ гьабунги, من كلمته, жиндир рагӀиялдасан. Ай, азалалда бугеб жиндир рагӀиха, Аллагьасул ирадат букӀи, لا لافتقاره إليه, Аллагь гьелде хӀажалъун гурила, وحاجته, хӀажалъун къварагӀун гурила бугеб. Цинги гьедин, цинги нилъ ратаралги гьечӀо. Гьаниса нижее абизе бокьараб ккола цо-цо жагьилзаби. Гьанжего-гьанже динияб бичӀчӀиялде лъугьарал мажгиталде жанирги рачӀун цо зухӀаялъул кӀиго ракагӀат баниги яги цо суннат раниги дол рукӀула цо кӀудияб жо гьабураб киниги. Цинги хасго мажгиталда жаниб бугеб, цинги мажгиталда жаниб бугеб доб кассаялде жаниб гӀарац рехани, вообще гуржанхъизе лъугьунги вукӀула цо кӀудияб жо жинца тӀубитӀараб киниги. Гьеб буго инсанасул щиб жо кколеб? Жагьиллъиха, жагьиллъи гъодин бегьулар, бичӀчӀулеб гури. ХӀакъикъаталда нилъ кидаго Аллагьасде хӀажатал чи руго. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб маха: «لا تكلني إلى نفسي», дуца дун дир напсалде тӀамун тугейин абун, нилъеда лъазе ккола нилъ цӀакъго-цӀакъ рекъарал рукӀи. «وأنه متفضل بالخلق», Аллагь вугила халкъ батиялдалъун жинца цӀуб лъурав, нилъ ратиялдалъун. Цинги нилъеца лъикӀал гӀамалал гьаридал нилъее алжан хӀадурун, алжанала жани гӀурал, хӀурулгӀинзаби, гьеце цогидаб, цинги гьеб хӀадурун, гьелъ, масалан, инсанасда ккола хӀурал, хӀурулгӀинзаби, гӀурал абидал гъоб цӀакъ бокьула чанги жагьил чиясе Аллагьасул заталде балагьиялдасагин абураб, щай гъов ругьунаб жо, гъов гӀуралги цогидал жалги ругелъидал, бищун кӀудияб лаззат ккола Аллагьасул заталде балагьи. БичӀчӀулеб гури? Аллагьасул заталде балагьи. Аллагьас нилъее гьеб кьегих. Ахираталъул рукъу Аллагь гӀазза ва жалла халкъалда вихьизеги вихьула, вихьизеги вихьула. Гьебги нилъее цин кӀудияб нигӀмат ва Аллагьас нилъ Аллагьасул заталде балагьулеллъун гьареги. بالخلق والاختراع, Аллагьас нилъха цинги ха гӀуцӀиялдалъун, ратизариялдалъун ва таклиф, Аллагьас таклиф тӀалъиялдалъунги, нилъеда тӀалъураб таклиф гьеб ккола хӀакъикъаталда Аллагьас нилъее гьабураб цӀоб, ла гӀан вужубин, гьеб хӀажалъун, халкъалде хӀажалъун тӀалъун, жив гьелде хӀажалъун гурила вугев. Ва мутатӀаввилун, гьединго Аллагь вуго фадлу хиралъиялъул бетӀергьанав, бил инъами, нилъее нигӀмат кьеялдалъун, вал ислахӀи, гьединанго цинги нилъ лъикӀ гьариялдалъунги, ла гӀан лузум, тӀалъун гурила вугев, гьебги Аллагьасда тӀадаб гьечӀо. Гьаниб ислахӀалъул магӀна ще, ла гӀан лузум абураб, ще гурелъидал мугӀтазилатаз абула Аллагьасда тӀадаб бугила лъикӀ абизе. Гурищха лъикӀ абизе? Нилъ щал Аллагьасда гьаб, доб, гъоб, гъоб цуя абун тӀад гьабизе. А дуниялалъул рокъов вуго гьитӀинав хӀакимасда тӀад жаван бажарулари нилъ, дуниял гӀалам бижарав Аллагьасда тӀад къанун бахъизе лъугьун битӀун букӀулеви? Я. Цинги законодательный кодекс лъахъизе лъугьун вуго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъеда лъаларо киналъулъ нилъее маслахӀалъи бугеб абун, нилъеда гьеб лъаларо. Дов гьитӀинаб лъимадул хъатикь эбел-инсуца нус бусани, доб гӀодула, амма доб лъимада лъаларо жиндие лъикӀаб доб буси букӀи. Цинги Аллагьасда гурунани жиндир лагъзадерие лъикӀаб лъаларо. Ва аннагьу лав сабба гӀалайгьимул гӀазаб, Аллагь жив вугони жинца гъозда тӀаде гӀазаб тӀурав, саббан тӀеялъ гӀурадинан, лакана мину гӀадлан, Аллагьасдасан гьеб зулмулъун букӀулароан, гӀадлулъун букӀулан. Ва аннагьу юсибу гӀибадагьу, Аллагь вуго жинца жиндир лагъзадерие кири хъвалев гӀала тӀагӀатигьи, тӀагӀаталъухъ, караман, жиндир рахъалдасан хиралъилъун, амма тӀалъун гуро вугев, тӀалъун гуро вугев. Цинги цо чияс зухӀаялъул кӀиго ракагӀат бана, бетӀанла, гьанже гьабги хъван теха, бетӀанла. Гурищха, гъодин абизе рекъули? Рекъуларо. Ла бил истихӀкъакъи ва лузум, хӀакълъиялдалъун, тӀалъиялдалъун гурила вугеб. Ва аннагьу важаба хӀакъугьу фи тӀагӀати би ижаби гӀала лисани анбияигьи. Цинги, ай, ИхӀялда хъвадулеасан ккола, ва анна хӀакъагьу фи тӀагӀати важаба гӀалал халкъ абун. Гьаб ИхӀялда бугеб къагӀида бичӀчӀулеб буго. Ва аннагьу, цинги, важаба хӀакъугьу фи тӀагӀати би ижаби гӀала лисани анбияигьи ла би мужаррадил гӀакъл, гӀицӀаб гӀакълуялдалъун гурила, анбиял русулазул кӀалалдалъун тӀалъанила, нилъеда гӀибадат абулеб магӀна кколалъул. ИхӀялъул гӀибара дица нужее цӀалулеб буго, ИхӀялъул гӀибара цӀакъго цӀа бичӀчӀулеб букин, ва анна хӀакъагьу фи тӀагӀати, гурищха, Аллагьасул хӀакъ тӀагӀаталъулъ бугеб, ай Аллагьасе бихьизабураб хӀакъ, важаба гӀалал халкъ, халкъалда тӀалъана, би ижабигьи, Аллагьас гьеб тӀад гьабиялдалъун, гӀала алсинати анбияигьи, жиндир анбияазул мацӀалдалъун абун. Гьаниб буго гӀакъидаялъул тӀухьдузда жан гӀемераб цинги баян нужеда лъазе кколеб. ТӀуцебесеб эргаялда. МугӀтазилатаз абула, гӀакълуялдалъун тӀагӀат чӀуланила анбия-русулал ритӀичӀунигийин абун. Гьеб абула мугӀтазилатаз. Щегъол вуго гӀакълу бергьизабизе лъугьарал чи, гӀакълу бергьизабизе лъугьарал чи. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, гӀакълуялдалъун шаригӀат чӀулев вукӀарани, масхӀу мачабазда тӀад гьабилароан, масхӀу гъуркь гьабилан, гъуркь гьабизе рекъараб букӀаралъидалха, чорохълъи гъуркьурищ букӀулеб? Гьел кинабниги жо гӀакълуялда буцулар. Амма гӀакълуялда буцулей гьечӀин абун гӀакълу нахъеги рехулар. Мисалалъе бусани, гӀакълуялъе мисал буго гьаб чирхъил мисал. Гьаб чирхъил канлъиялъе ограничение букӀула, гӀурхъи букӀулелъидал. Гьаб чирхъил канлъи щулареб бакӀ дуе баян гьабизе кканани, доб яги ночное видение къварагӀула букӀизе гурищха? Ночное видение яги доб бакӀ лъалев чи вукӀизе ккола дуда бихьизабизе, вукӀизе ккелари, кколелъидал. Гъадинанго, инсанасул гӀакълуялъ кинабго решат гьабулареб букӀиналъ, Аллагьас гӀакълуялда тӀад таклиф, балугълъарама таклиф лъуниги, шаргӀиял ахӀкамал чӀе-чӀунгутӀи гӀакълуялда гьабичӀо, гьеб гьабуна анбиял-русулалги ритӀун, анбиял-русулаз малъиялдалъун. БичӀчӀулев гури, анбиял-русулаз. ГӀакълуялдалъун чӀулеб букӀарани, шаргӀиял ахӀкамал кинаниги анбиял-русулазул цо рукӀинан хисичӀого. Нилъеда бихьулеб Муса гӀалайгьиссаламасул замане цо-цо жо букӀана, ГӀиса гӀалайгьиссалам замане цо-цо жо букӀана, гъов церехун рукӀаразул букӀинчӀеб, нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул заманиялъ цинги цоги жо бачӀана. Гьелъ Агьлу-сунна вал-жамагӀаталъ абула, гӀакълуялдалъун таклиф чӀоларо анбиял-русулал ритӀун гуронин абун. МугӀтазилатаз абула, гӀакълуйин абун, анбиял-русулал ритӀи тӀадаб гьечӀин, тӀадаб букӀичӀин абун. БичӀчӀулев гури? ТӀадаб букӀичӀин абун. Хадубехунги нилъеда лъазе ккола, хӀанафияз щибилан абулеб, ай алматуридияз. ХӀанафияз абула, гӀакълуялъе роль, давру бугила, мугӀтазилатал араб рахъалдехун гьетӀун, амма жал гьадинан кольцоги гьабун, агьлу-суннаялъул рахъале рачӀана, гъоз абула, гӀакълуялъе бугониги лъай, амма таклиф тӀад гьаби гӀакълуялдалъун чӀоларила анбиял-русулал къварагӀулинав. БичӀчӀулуги? Я, лъабго вариантха. ГӀакълу аварагзабилъун ккурал мугӀтазилаталги, анбиял-русулал цинги ккурал агьлу-сунна вал-жамагӀаталъулха, цингиха гӀалимзабиги, ашгӀариялха, алматуридиялги гъолги агьлу-сунна вал-жамагӀаталъул ккула, амма алматуридияз абула кин, гӀакълуялдалъун ха чиясда кӀулила кӀваниги, гъолдалъун чӀоларила, анбиял-русулал ритӀи тӀадаб бугила щиб абизе? Гъоб чӀезабизе. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Валакин киниги багӀаса ар-русула, русулал Аллагьас ритӀана, ва азгьара сидкъагьум, гьел русулазул сидкъги загьир гьабуна, билмугӀжизати аззагьирати, загьириял мугӀжизатаздалъун. Загьириял мугӀжизатаздалъун. Нилъеца абула, дун цо фулану хӀаким вугин абидал, гьедиматан дур кинишка бихьизабе хайнам. Гури? Кинишка бихьизабе. Анбиял-русулазул, жал анбиял-русулал рукӀи лъазе бугеб кинишка щиб бугеб? Гьеб ккола Аллагьас гъол халкъалъул лъикӀаллъун гьаригун цадахъ, гъозухъе жалжалазухъе мугӀжизат кье, жодоца жодор заманиялъул гӀадамал гӀажиз гьарулел ва жалги цинги анбиял рукӀи гъозие доказать гьабулел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Гьанисан цо-цо жо буго, нилъ, мисалалъе бусан, жинда тӀад чӀун хутӀараб. Цинги щиб жо гьебин абунани, анбиял-русулазе бугеб мугӀжизат вализабазе карамалъун букӀине бегьула, амма цо жо буго, вализаби жал цингиха рукӀуларо жодохъе вахӀю рещтӀанин абулелъун. БичӀчӀулугури, хутӀанщинаб анбиял-русулазе кьураб къуват караматалъул рахъалъ Аллагьас вализабазе кьезе бегьула. Гьеб бокьараб гӀакъидаялъул тӀехь цӀалани нужеда гьениб жаниб батула гьеб, цинги караматалъул бицулеб бакӀалда. Цинги суал цо-цояз цӀехула ГӀабдулкъадири аз-Жиланиясила, цинги радияллагьу гӀанхуяс, цингила добилагъа чӀаго гьавун бугила лъимер цо гӀаданалъул, гьабин-добин бицула къиса, гьанжи цо-цояв лъугьула долад велъанхъизе махсарада кквез. Щиб гъолъул захӀматаб жо бугеб, Аллагьас кьуралдаса нахъе карамат чиясе? ГӀиса гӀалайгьиссаламас Къуръаналда баянги гьабулев вугев Аллагьас, хварал чӀаго гьарулани? Гьарулани? Гьарулан. ГӀиса гӀалайгьиссаламасе бугеб мугӀжизат гьанибехун караматлъун Аллагьас кьезе бегьули, бегьулари? Нилъеца абулеб гӀакъидаялъул тӀухьдузухъ балагьун, дир гӀакълуялъухъ балагьун гуроха, дир уровнялъухъ балагьун гуруге. Чин-чин чи лъугьула цо-цо жо жиндаго къияс гьабиз. Нилъ нилъедаго жо къияс гьабизе лъугьанани, фуланав ал-Имаму ШафигӀияс гьадагӀан жо цӀалун бугин бицарма дида цебе, гурищха? Дидаго дов къияс гьавуни, дун долда цинги бужи бачӀули? БачӀуларо. Дидасаги цӀикӀкӀун дов материалистасулги бачӀуларо, ще дов вообще рикӀкӀад вугогулъидал. Гьелъ чи гӀемерисев лъугьула жиндаго жо къияс гьабиз. Жиндаго жо къияс гьабиз. Гьелъ байбихьула гъов мекъса ккезеги. Мисалалъе бусани, ал-Имаму Нававияс 6 сумаралдаса 45 сумазегӀан, 15 сунар хъвара жо, 45 суналда тӀаде бикьани, жиб-жиб къоялъ 18 лист хъван бугин абураб махалъ, дидаго, я нуеца нужедаго къияс гьабунани, цинги бегьули, къияс гьабунани, чи лъугьулаха щакдаризе, амма къияс гьабичӀунани, гурищха, досул уровеналда довги тун балагьанани, гьеб бакӀалда ишкал ккей жо бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьеб буго жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб унти, нилъ лъугьи хъазал гӀадин ругел чи. Цинги ха руржизе кӀоларуго нилъеда, нилъеца цогидал къияс гьаризе. Мисалалъе бусани, ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс кагъат хъвараб маха Халид бин Валид ГӀиракъалдаса вачӀун вуго Шамалде щуго къуялда жанив. Щуго къуялда жанив. ГӀарабазул цо хатӀибасул вагӀзаялда буго, гьеб цониги кӀулеб жо гурила жакъасеб техникалда. Германский журналалда хъван бихьанила жинда, Германиялъул техника гьединаб хехлъиялда гьечӀин гьеб заманаялъ, гьедигӀан къукъа заманаялъ дуре щвезе, къукъа заманаялъ дуре щвезе. Гъос щиб абураб, варанабазда лъинги гьекъезабун авлахъ къутӀунлъидал уйлугел, лъин къварагӀарма гъолги хъун, гьанаяги лъин гьекъезеги кьабула, щуго къуялда жаниги нухда ратарал чанго батӀа-батӀиял чиги исламалде ахӀулаго жал щула Шамалъул ракьалде. Гьа, гьанже магӀарухъе улаго гьаниса гьудуве щвезегӀан, Халимбек авлале щвезегӀан, щуго къубалев дица, дидаго Халид бин Валид къияс гьавунани, цинги буржизе вугуи? Дидаго къияс гьавуниха, амма дов жиндирго уровеналдаги тун балагьанани, гьеб бакӀалда ишкал ккей жоги бугеби? ГьечӀо. Жакъа къоялъ бугеб унти буго. Чангиял лъугьула Аллагьги нилъедаго къияс гьавизе. Гурищха, чангиялха, квер чӀезавун, бух чӀезавун. Цинги анбиял-русулалги лъугьула чангиял жододаго къияс гьавизе, имамзабиги жододаго къияс гьавизе, ахиралда рачӀула цинги математический уравнениялъул: «نحن رجال وهم رجال». Гури бугеб, нилъги гӀадамал, гъолги гӀадамал. БитӀараб буго, нилъги руго загьир халавун гӀадамал, гъолги руго загьир халавун гӀадамал. Гьаб Делимский кольцоялде балагьани киназдаго машина бин абула, амма джип хехгула, Мерседес хехгула, хадубехун цинги цоги машина хашалгъаза цӀарал, нужеда диаса цӀикӀкӀун лъайилатила, бищунго хадуб бугеб дида лъалеб АК машинах. Гури бугеб. Яги цинги ЗИЛ машина унго лъугӀулареб. Гьедина жо вуго. Гьелъ нуж лъунге, цинги я дун нилъедаго цогидал къияс гьаризе. Масалан, руржулел жал цо ругилинги абун хъаз, зуду бугеб цӀум жинда къияс гьабизе лъугьине бегьуларелъидал? Бегьулиле? Бегьулар. فبلغوا أمره ونهيه, цинги гъол анбиял-русулаз жал мугӀжизаталдалъун Аллагьас щула гьарурал, мугӀжизаталдалъун жодоца щвезабунила щиб жо, Аллагьасул рахъалдасан бугеб амруги нагьюги халкъалъухъе, ووعده, Аллагьас гьезие кьулеб вагӀд-къутӀиги, ووعيده, хӀинкъиги, فوجب على الخلق, халкъалда тӀалъана, цинги تصديقهم, гьел ритӀухъари, فيما جاءوا به, жал жиндалъун рачӀараб жуялдалъун. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола мугӀтазилатал, цинги абун чи рукӀи, хаварижал абун чи рукӀи, ва гьединанго фаласифатал абун чи рукӀи. Гьеб ккола гӀакъидаялда жани шигӀитал, ай гьеб ккола хадуб политический почваялда тӀад бижараб жо. Амма гӀакъидаялда тӀад бижараб жо гьеб гуро бугебха. Политический почваялда тӀад бижараб жо ккола гьеб мазгьаб хадуб рехсараб. Фаласифат, цинги диниял гурел, жал куфруялде иялъе ккола лъабго жо. Гьеб буго ал-Имаму Гъазалияс рехсулев вугеб: «بثلاثة كفر الفلاسفة العدا», лъабго жоялдалъун философал кафурлъи рикӀкӀана, «إذ أنكروها وهي حقا مثبتة», жодоца гьеб лъабго жоялде инкар ккураб гьеб хӀакъабги букӀун, гӀелмун биджузъийин. Гъоз абуна, Аллагьасда цо общий куцалъ гурого, жузъияб куцалъ жо лъаларил. Мисалалъе босани, нилъеда цо тӀаде балагьун цӀунцӀра бихьула, цинги тӀутӀ бихьула, тӀаде балагьунха, тӀаде балагьун лъала, амма жанире балагьун жузъияб куцалъ, доскональный куцалъ лъали, гъоб лъугьана, гьаб нилъеца цебе бицухъе жододаго Халикъ БетӀергьан щив гьавизе? Я, къияс гьавизе, буцизе. ХӀудусу гӀавалима. Гьединанго гъоз абула цоги, Аллагьасда гъол жузъиятал, частичный жал лъаларин абухъе, хӀудусу гӀавалима, гъоз абула гьаб гӀаламила хӀадисияб гьечӀила, гьаб къадимияб бугила гӀалам. ХӀашрул асади ва канат майтатан, гьединанго гъоз абула къиямасеб къо гьечӀила, махӀшаралде тӀадеги чи рахъуларила, хванила, хванила лъугӀанила. Гурищха? Гьал ккола бусурбанал гурел философал. Оросто-моросто, эце цугидал рукӀа, амма ал-Имаму Гъазали, гьев ккола берарав философ бусурбанав ал-Имаму Гъазалияс гьеб абилищха жинцаго гьал байтал хъвалелги рукӀун ругел хӀалалъ? БичӀчӀулев гури? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Хадусеб нилъ рилълъуй руго кӀиабилеб калимаялде. ТӀуцебесеб калима: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь». «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь», кӀиабилеб, «ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» абун кӀиабилеб. Нужеца халабе гьагъаб калима: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». Чияс какилъ абула, ункъо ракагӀаталъул какилъ кӀиябго ташагьудалда. Гьелъ нужеца халабе, цохӀо рогьалил как гурони цо ташагьуд цӀалулев гьечӀо. ХутӀаращинал каказулъ инсанас гьеб кӀиго нухалъ ташагьудги цӀалун, кӀиго нухалъ абулев. Къойида жаниб цо-цо нух абунигицинха, кӀи-кӀи нух абулеб малъичӀого, щуго нуха шагьадат битӀулеб гьечӀищ чияс, щуго нухаха. Щуго нуха шагьадат битӀулев чи, цин ваджагьту малъичӀого, «Ваджагьту важгьия лиллази фатара ссамавати вал ард хӀанифан муслиман ва ма ана минал мушрикин», дун мушрикунаса гьечӀо. «Инна салати», дир как, «ва нусуки», дир гӀибадатги, «ва махӀяя ва мамати», дир хвелги дир чӀаголъиги, «лиллагьи раббил гӀаламин», Аллагьасе буго абун. Гурищха? Ваджагьтуялъул ахиралдаги абулев цинги, «ва ана минал муслимин», дун бусурбабаса вугоин абун, къойил чанго нуха гьеб абулев чи вуссун, кафур гьави, цинги гьеб жо щиб гӀакълуялда, щиб накълуялда сунде данде кколеб? Сунде данде кколеб? ГӀалимзабаз абулеб ккола гьадинаб рагӀи, гӀакъидаялъул тӀухьдузда бугеб: «Ла яхружул муъмину минал иман», иманалдаса муъминчи вахъуларо, «илла жухӀуду ма адхалагьу», жив бусурбанавлъун гьавураб жоялдехун жинца инкар ккун гуруго. Бусурбанавлъун гьавураб жо шагьадат ккола гурищха? Шагьадаталдехун инкар ккун гуруго. Амма мунагь ккунин абун чиясухъа чи куфруялде улеви? Уларо. МугӀтазилатаз абула, гьевила байнал манзилатайни вукӀула, я гьанивги дувай гуро гъоз бакьулъ бакӀ, хаварижаз абуна, цинги чӀехӀиял мунагьал гьарунани чи куфруялде улин абун жал рачана ГӀали асхӀабгицин куфруялде гӀунтӀизавизе. Амма ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс гъол куфруялде гӀунтӀизаричӀо, нилъеца гьеб гӀакъидаялъул гьаб баб лъугӀараб маха, фаслу лъугӀун хадуб, нилъеца нужее гьелде ишара гьабила, щай жакъа кӀвар бугеб масъала букӀин халабун. Ва гьия аш-шагьадату лиррасули салаватуллагьи гӀалайгьи, гьеб буго Аллагьасул Расул аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе нугӀлъи гьаби жив авараг вукӀиналдалъун, биррисалати, гьесухъе рещтӀараб цинги рисалаталдалъун, ай авараглъиялдалъун. Ва аннагьу тагӀала багӀаса расула набиял уммия ал-Къуршия, Аллагьас витӀанин абун жиндир авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, уммияв, къуршияв, гьади, жинца халкъ тӀубитӀулев, МухӀаммадан, МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, برسالتي, рисалаталдалъун, إلى كافة العرب, кинаниги гӀарабазухъе, والعجمазухъе, гӀажамиязухъе, والجن والإنسазухъе, киназухъего. Гьаниб الأمي абураб маха нилъеда лъазе ккола, Аллагьас авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьавуна киналдасагун гӀицӀавлъун. Гьанисан умми абураб махалъ цинги бичӀчӀизе рекъоларо неграмотность абураб магӀна, неграмотность аварагасулъ букӀичӀо, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулъ, букӀараб анани Толстойги, Молстойги, гьеце-цогидалги, цинги кутакал, цинги чӀахӀи-чӀахӀиял гӀадамал абун жакъа ругел материалистаз рикӀкӀулел гӀадамал аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, образованиялъ хӀайран гьаризе рукӀичӀо, рукӀаниле? РукӀичӀо. Живго авараг гьавуна щаклъизе бакӀ гьечӀевлъун. Цинги эмен, цинги жив дуниялалде вачӀизегӀанго хвезавун. Эбел аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цинги анлъго сон барагӀадинасеб маха эбел нахъе ячун. Хадуб цинги имгӀалги жиндирха хъизан лъадиги нахъе ячун, цониги жо течӀо аварагасе хадубехун рачӀулел къарнабазул гӀадамал щаклъизе. Щегурелъидал жакъа нилъее востоковедазги материалистазги абичӀого букӀизе, уху гьел къурайшиял домаха кӀудияб къабилаги букӀана, дозул домаха букӀара школа цинги рагӀана гур нужеда, доб школадаги цӀалун, цинги нахъарукъуеги ун, цинги хъвараб пуланаб гьаб добинаб. Гьединги гъол гаргадичӀого чӀуларел. Гьедин гаргайчӀого чӀуларел. 11 сон, 12 сон барав гьитӀинав чи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги Абу ТӀалибица жиндаго цадахъ вачидал Шамалъул ракьалде БухӀайра рагьиб абулев чигун цо лахӀзат буго дандчӀвараб. Гьеб лахӀзат. Гьеб махалъги цо-цоял лъугьулел востоковедал гаргадизе, дов БухӀайраца малъун рагӀула гъосда гъоб. Нуца халабе, сагӀат цин гуреха, минутаз дандги чӀван, цинги гьитӀинаб лъимаца дуниял гӀалам хӀайран гьабулеб тӀехь лахӀзатала жаниб, цинги БухӀайра вукӀа, МухӀайра вукӀа бусулеби? Бусуларелъидал. Цинги гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьас гьавуна вацӀцӀадавлъун, цинги хадурехун рачӀулелги жинди заманиялъ ругелги жинда тӀад щаклъулареб куцалъ. Гьеб ккола Аллагьасул рахӀмат нилъее бугеб. فنسخ بشرعه الشرائع, аварагасухъе рещтӀараб шаргӀалдалъун, цинги цогидал шаригӀатал насху гьаруна, цогидал шараигӀал, إلا ما قرره منها, гьелдасан жинца чӀезабураб них хутӀизегӀан. Мисалалъе бусани, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Гурищха, нужеда тӀад гьабуна Аллагьас кӀал ккве, церехун рукӀаразда тӀад гьабураб киниги. ШаригӀаталъулъ цо-цо жал руго тарал, цо-цо жал руго тарал. Амма гӀакъидаялъулъ, Аллагьасдехун божилъиялъулъ кинаниги анбиял-русулал цо куцалъ единогласный руго. Мисалалъе бусани, мазгьабазул имамзабаз абулеб киниги: «آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله» абун ахиралде щвезегӀан абулеб киниги, мазгьабазул имамзабаз цонигияс нилъеда абулеб рагӀуларо: «آمنت بالله وملائكته», кутуб гьечӀогуйлан, киназго кинабго рикӀкӀула гури вугеб. Гъодинанго, цинги русулалги жал руго, гьагъалго имамзабиго гӀадинан кинабниги гӀакъидаялъул кинабниги жал ритӀухъ гьарулел. Малаикзабиги гъоз ритӀухъ гьабула, Аллагьасул къадарги гъоз ритӀухъ гьабула, лъикӀаб букӀа, квешаб букӀа, гьединанго тӀухьдулги ритӀухъ гьабула, русулалги жодода церехун рукӀарал гъо ритӀухъ гьарула, нилъер аварагги гъоз ритӀухъ гьавулаан, щай гъозухъе рещтӀарал тӀухьдузда гъосул сифатал рукӀиналъ, цинги гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ГӀакъидаялъул рахъалъ гьелъ адьяну самавия, адьяну самавия, зобаласа рачӀарал динал, динал абидал ккола множественный род, батӀа-батӀияб куцалъ. Зобаласан бачӀараб цо дин буго, кинавниги аварагасухъе цо куцалъ, цо динха, ай гӀакъида. ГӀакъида цо буго, шаригӀаталъул ахӀкамал цодал хиса-басарал ругунани, заман бихьун, бакӀ бихьун, гӀадамал рихьун. БичӀчӀулев вуго нужеда, гӀакъида киназухъего рещтӀараб цо бу. وفضله, гьаниб адьяну самавия, зобаласан динал абидал нилъеда шаригӀат гуруго, гӀакъида гъодинал батӀа-батӀиял гӀакъидаби ругелин абун ккезе рекъоларо. Гьебмахалъ бачӀула цинги ГӀиса гӀалайгьиссаламасул батӀияб гӀакъида букӀана, Муса гӀалайгьиссаламасул батӀияб гӀакъида букӀана, нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул батӀияб гӀакъида буго, гьедин абизе бегьули? Бегьулар. Гьебги лъазе ккола. وفضله على سائر الأنبياء, Аллагьас гьев хираги гьавуна على سائر الأنبياء, цогидал анбияаздасаги авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, وجعله سيد البشر, Аллагьас живги гьавуна башар гӀадамал лъимадул сайидлъун. Цинги, ومنع كمال الإيمان بشهادة التوحيد, иманалъул камиллъиги нахъчӀвана, أشهد أن لا إله إلا الله абиялдалъун жиб бугеб, وهو قول لا إله إلا الله, яги ما لم تقترن بها شهادة الرسول, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе абулеб шагьадат нугӀлъи хурхичӀебгӀан заманаялъ, хурхичӀебгӀан заманаялъ, гьел чиясе цинги букӀине кколеб тавхӀид щвезе кканани, жив вукӀине ккола жинца кӀиябго калима абулевлъун. Бусурбанчи бусурбанчилъун вукӀуларо цохӀо أشهد أن لا إله إلا الله абун ва أشهد أن محمدا رسول الله жинца абулеб гьечӀунани, бусурбанчилъун вукӀизе кканани, цинги аварагги саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ритӀухъ гьавизе ккола, وهو قولك, гьеб буго дур рагӀи, محمد رسول الله абураб. وألزم الخلق, халкъалда тӀадги гьабуна, تصديقه, гьев ритӀухъ гьави, في جميع ما أخبر عنه من الدنيا والآخرة, авараг ритӀухъ гьави кинабниги халкъалда тӀад гьабуна жинца бицанщинаб жоялъулъ дуниялалдасанги ахираталдасанги. وأنه لا يقبل, къабуллъуларо, إيمان عبد, лагъасул иман, حتى يؤمن بما أخبر عنه, ай аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан бачӀараб жоялде иман лъун гурого, بعد الموت, хун хадуб. Цо-цояз абула, дица Аллагьасул калам босулаха, хӀадис босуларо. Гьедин абизе бегьули? Бегьуларо. ХӀадисалъ баян гьабун гуро, как балеб куц кин ас Къуръаналдасан босизе бугеб. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам Аллагьас ракьалде витӀана гъоб баян гьабизе, Къуръаналъги гъодинанго баян гьабулеб бугелда киниги, дуца баян гьабизейила, Бичасул аварагин абун. وأوله سؤال منكر ونكير, ай гьеб цинги ахираталъул рукъалде, цинги хурхарал жаласан тӀоцебесеб ккола Мункар-Накирасул суал, ай Мункар-Накирасул суал. Щивав Мункарги Накирги абунани? Гьев кколев вуго, وهما شخصان, гьев кколев кӀиго чи. КӀиго чиха, цинги, مهيبان, жив кӀиясго гӀадамал хӀинкъизарулевха, هائلان. Цинги ха, ай, масала, гӀадамал жиндалъун хӀинкъулев кӀиясдалъунго абулеб магӀна. Цинги гьаилунги гьебго магӀна. يقعدان العبد في قبره. Хобалъулъ лагъ гӀодукӀизавулев, سويا, ващадха. ذا روح وجسد, рухӀги черхгин цадахъ. فيسألانه عن التوحيد, гъов кӀиясго цӀехолев гъосда тавхӀидалдасан والرسالة, рисалаталдасангийила. Ай аварагасухъе рещтӀараб рисалаталдасанги. ويقولان, жив кӀиясгоги абулеб, من ربك, дур цинги БетӀергьан Аллагь щив? Гьаниб суал цӀехезе бегьула нуца, кинде эхев гӀодукӀизавулайинавха. Кинасдаго пикру гьелеб бачӀун батила. Вагьбату Зухайлица, рахӀимагьуллагь, дарсида цо нух абуна гьадинаб рагӀи. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, жиндиейила Аллагьас щуго жо кьунила. Ва гьелдасан буго цинги масафатул къасриялъ рикӀкӀадегӀан вуго тушман жиндаса хӀинкъигилан. Гуриха, дос абуна, кин абун жинда цӀехугилан досха. Дове лъугьине вуго жив-живав лъугьараб махалъ бихьизе буго, пока подожди. Гурищ? Я, дица нужее жаваб кьела, подожди, всё увидишь илан. Цониги чи ине гьечӀо, гьеб бихьун гуруго, бихьулезда Аллагьас гьеб лъикӀ бихьаги. БичӀчӀулев гури? Гьеб хӀакъикъаталда нилъ гӀемер жо нахъа бугел чи руго. РабигӀатул ГӀадавиятида ХӀасанул Басарияс абидал, мун жиндие щейин ячӀулари абун, долъ гъосие кьураб жаваб буго цӀакъаб. ЯчӀинилан мун жинца кьураб лъабго суал лъанани, ячӀинин. Щибилан гъос, тӀоцебесеб рухӀ бахъи жиндир кин ккезе бугел лъалищин дуда? Гъос абула лъаларинаб. КӀиабилеб цӀехула цинги хабалъ Мункар-Накирасе жаваб кин кьезе бугеб лъалищин дуда жинцайилан, лъаларинал. Лъабабил абула гъолъ гъосда, махӀшаралде тӀаде жий яхъидал, жиндир кванараб рахъалдасанищ кагътал кьезе руго, квегӀаб рахъалдасанищ кьезе руго абун лъалищин абула, лъаларин абула. Гъолъ абула, гьебщинаб ургъелги цебе букӀун жий рус-рукъалде регӀун гьечӀин абун. БичӀчӀулев гури? Рус-рукъалде регӀун гьечӀин абун. Гьелъ нилъеда цебе гӀемер жо буго, нилъ ахир заманиялъ ратарал рукӀигун цадахъ гӀисяналъул цӀадалги ралел, гӀуралги рахъулел заманиялъ, гьелъ Аллагьас нилъер ахирги битӀун ккезабеги, хабал гӀазабги Аллагьас нилъее кьугеги, цинги бигьа гьабеги хӀисаб-суалги, махӀшаралдаги Аллагьас нилъ рахчун таги. وما دينك, дур дин щиб? ومن نبيك, дур авараг щив абун цӀехулила. وهما فتانا القبر. Гьев кӀиявго ккулила хубалъулъ жодоца имтихӀан гьабулев чи хварав чиясул. وسؤالهما أول فتنة بعد الموت. Гьев кӀиясго цӀехулел суал хун хадуб бугеб тӀуцебесеб фитна ва имтихӀан. Фитнаялда абула имтихӀанинаб. Фитна ккула имтихӀан, хӀалбихь. МугӀавиятил рагӀи ккула, радияллагьу гӀангьуясул, цин-цин фитнаялъулъги пайда букӀулила, гъоб фитнаялъ загьир гьарулила رؤوس المنافقين, мунафикъзабазул бутӀрул. Гурищха? Мунафикъзабазул бутӀрул. Гьел хисабасиялда гьоркьов гӀемер чи загьирлъула, 17-абилеб санабаз чанги чи загьирлъана, СССР-ги биххун, хадубехун чанго чи загьирлъана, гьанжеги чанго чи загьирлъула, цинги фитна гьеб ккула имтихӀан, имтихӀан Аллагьасул рахъалдасан бугеб, Аллагьас нилъеда цинги баччизе хӀал кӀолареб имтихӀан нилъедасан гьабугеги, гьебги буго нилъеца Аллагьасдехун гьаризе кколеб жо. Нилъеца гьаниб тела, иншаллагь рахӀман, тӀасияб дарсида нилъеца гъубе щвезабизе вукӀизе, цинги Аллагьас нилъее гӀумру кьун бугони, والحمد لله رب العالمين.